أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. Alhamdulillah acara nu kadua parantos dikapayunkeun, mudah-mudahan janten keberkahan kanggo urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang teraskeun kana istighosah pangintennya. Hapunten sadacana panginten dina dinten ayeuna ku disim abdi pangintennya di pimpina margi kersana Pak Ustad nuju sakedik kirang sehat pangintennya. Tapi insyaallah ke panginten di acara terakhir sambutanana. Mangga urang sasarengan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Naon bae nu ku urang dicita-citakeun, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kamudahan kangge urang sadayana. Atuh ibu-ibu, bapak-bapak, wargi-wargi sadaya boh bilih aya nu teu damang, mudah-mudahan ku Allah sing didamangkeun, panyawatna sing janten penggugur dosa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu nuju usahana, pengusaha-pengusahana, mudah-mudahan Allah maparin keberkahan, kalancaran dina segala rupi urusan jual beli urang sadaya. Atuh anu gaduh murangkali khususna anu mondok di pondok pesantren Hikmatul Huda ieu boh di mana bae ayana, mudah-mudahan Allah maparin kecerdasan ka anjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina liridha illahi ta'ala syai'u lillahi lahumul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Boh bilih aya nu nuju ka kandungan wargi-wargi urang sadaya, mudah-mudahan sing dipaparin kesehatan kangge ibu anu nuju ngandungna oge janin anu dikandungna oge dina pas lahirna, mudah-mudahan sing dipaparin kalancaran ku Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا
يا ربي واصلي كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي نختم بالمشفى يا ربي صلي عليه وسلم يا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرج الفتياتي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا ربي وساني درج الفتيات رد العالمين يا أهيل الجود رب فارفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمسنا في طريقتهم ومعافتهم من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرج الفتيات رد العالمين يا أهيل الجود اللهم صل وسلم وبارك عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Allah ya Nabi salam alaika ya
alhamdulillah aurat parantos rengse. Mudah-mudahan doa orang sadaya dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga orang teraskeun kana penampilan dakwah santri dan santriwan santriwati anu kahiji bade dipayunkeun ku Demira. Waktu sekarang sempat kasanggakeun. Man ana man ana man ana lakum kaifa ma hum kaifa ma hum man ana lakum kaifa ma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah. Tak lupa sholawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada panutan kita semua, yakni Habibana wa Nabiyana wa Maulana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, kepada para tabiin tabiatnya, dan sampai kepada kita selaku umatnya, yang mudah-mudahan mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya robbal alamin. Tak lupa saya berterima kasih kepada pembawa acara yang telah memberikan waktu kepada saya berdiri di sini untuk menyampaikan tausiah yang berjudul Keutamaan Membaca dan Menghafal Al-Quran. Hadirin rahimakumullah, Al-Quran adalah wahyu Allah yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW sebagai penerang, petunjuk, dan pedoman serta rahmat yang kekal dan abadi, sekaligus menjadi mukjizat dan bukti kebenaran risalah Rasulullah SAW. Allah memerintahkan kepada kita untuk senantiasa membaca Al-Quran. Firman Allah dalam Al-Quran surat Al-Kahfi ayat 27. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utslu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatih wa la tajida min dunihi multahada, yang artinya, dan bacakanlah apa yang diwahyukan kepadamu, yaitu kitab Tuhanmu Al-Quran. Tidak ada yang dapat mengubah kalimat-kalimatnya, dan engkau tidak akan menemukan tempat berlindung selain kepadanya. Sebagian orang malas membaca Al-Quran, padahal di dalamnya terdapat petunjuk untuk hidup di dunia.
Dan sebagian orang juga merasa dirinya tidak punya waktu untuk membaca Al-Quran. Padahal perlu diperhatikan bahwa Allah telah memberikan keuntungan-keuntungan bagi orang yang membaca Al-Quran. Di antaranya satu hurufnya diganjar dengan 1 kebaikan dan dilipatkan menjadi 10 kebaikan. Dengan kalimat basmalah saja sudah mencapai lebih dari 100 kebaikan. Subhanallah. 2. Akan dihapus dosa bagi orang yang terus-menerus membaca Al-Quran hingga menjadi kebiasaannya. 3. Al-Quran akan menjadi syafaat di hari kiamat. Dan masih banyak sekali keuntungan-keuntungan bagi para pembaca Al-Quran. Hadirin rahimakumullah. Selain membacanya agar kita bisa lebih dekat dengan Al-Quran dengan cara menghafalnya, ada beberapa keuntungan bagi para penghafal Al-Quran, yaitu 1. Hati seorang penghafal Al-Quran tidak akan kosong. Di dalam hatinya selalu diisi oleh cahaya Al-Quran. Dia akan merasakan ketenangan di dalam hidupnya. 2. Penghafal Al-Quran akan memakai mahkota kehormatan. Rasulullah SAW bersabda, penghafal Al-Quran akan datang pada hari kiamat. Kemudian Al-Quran berkata, wahai Tuhanku, bebaskanlah dia. Maka orang itu dibebaskan dan dia dipakaikan mahkota karomah atau mahkota kehormatan. Al-Quran kembali meminta, wahai Tuhanku, tambahkanlah. Maka orang itu dipakaikan jubah karomah. Al-Quran kembali memohon lagi, wahai Tuhanku, ridhoilah dia. Maka orang itu diridhoi. Dan diperintahkan kepada orang itu, bacalah dan naikilah surga. Dan Allah menambahkan dari setiap ayat-ayat yang dibacanya tambahan nikmat dan kebaikan. Hadis riwayat Tirmizi. 3. Penghafal Al-Quran akan menempati tingkatan yang paling tinggi di surga Allah Azza wa Jalla. Sabda Rasulullah, jumlah tingkatan-tingkatan surga sama dengan jumlah ayat-ayat dalam Al-Quran. Jadi tingkatan-tingkatan surga yang dimasuki oleh para penghafal Al-Quran adalah tingkatan yang paling atas, di mana tidak ada tingkatan lagi sesudah itu. Semoga Allah senantiasa menjadikan kita hamba yang senantiasa mencintai firman-firman-Nya, senantiasa membacanya, dimudahkan sedikit demi sedikit untuk menghafalnya, serta yang paling penting juga bisa mengamalkannya. Amin ya Rabbal. Demikian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Jika ada kesalahan, mohon maaf. Sebelum ditutup, saya akhiri dengan pantun. Biru laut, biru kolam, ikan paus pandai menyelam. Dari lubuk hati yang paling dalam, saya tutup dengan salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, terima kasih kepada Demira. Yang kedua, ya, tausiah yang kedua akan disampaikan oleh Ratna Putri Utami. Waktu dan tempat dipersilahkan. Ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, Jailillah, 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 ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi man alaina bifadlil amim itman alaina bi Muhammadin afdalil khalqi fahadana ila syiratil mustaqim
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الكريم الحليم وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي خص بالخلق العظيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان ما ترى طائر وصاب النسيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مakarim al-akhlaq. Puji anu jadi mimiti ngaji urang sanggakeun ka Allah nu Maha Suci. Puja anu janten mimiti nyarita urang sanggakeun ka Allah nu Maha Kawasa. Syukur urang panjatkeun ka Allah nu Maha Ghafur. Salawat sinareng salamna mugia dikocorkeun dikucurkeun ka junjungan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana wa maulana Kanjeng Nabi Muhammad tahila pakeluargina para sahabat tabiin tabiatna dugi ka urang sadayana anu janten umatna. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat kersana Bapak MC. Ibu terang teh MC teh MC teh singkatan tina of master ceremony. Terang teh Ibu hartosna. Da moal ngarti atuh ari bahasa jurig mah nya. Upami cek urang mah Bu, protokol bin pengatur waktu. Para bapak anu keur sila, para ibu anu keur nyarande di juru, santriwan santriwati jadi parawan kudu loba ngaji. Sabab di zaman kiwari loba jurig anu kan tinggali, anu hayang nama wakana tempat anu sepi. Hadimul mahad hikmatul huda anu kusim kuring dipika hormat, kalayan ku Allah dimulyakeun. Hadirin rahimakumullah, pantes we anak naoge pantes we anakna teu beuki ngaji sabab kulotna oge tara ngaji. Torojol we aya qasidah ka budakna nitah ngaji inung nama nonton TV bapa nanya kitu deui kana ngaji henteu beuki mun disamper pangajian alasan nyeri sampean tecarakan hiburan jauh-jauh ge kukurusukan lamun aya artis goyang jauh-jauh ge diteang jauh-jauh ge diteang masjid musola corencang tiluan oge jeung tihang sasarengan salatullah salamullah rasulillah salatullah salamullah habibillah. Hadirin rahimakumullah, supaya anak orang berakhlak sok asupkeun ka pasantren insyaallah anak orang berakhlak mulia. Moal wani ngalawan kanu jadi kolot, moal wani ngalawan kanu leuwih luhur, moal wani ngaledek ka sahanapun. Sabab hatena geus diisi ilmu-ilmu Allah. Tapi lamun teu diasupan ilmu-ilmu Allah ka kolot wani, ka inung ka inung curangung, ka bapa wani kan ini jeung kaki nyiksa ka babaturan ngajak tawuran karena naon eta teh bupa karena geus jauh jeung ajaran karena geus jauh jeung didikan agama. Ari di pasantren mah diaji akhlakna timimiti tasirul kholak taklim akhlakul banen diperjelas akhlak anu jadi guru jeung akhlak anu jadi guru akhlak inung bapa akhlak anu leuwih luhur jeung akhlak kasasama. Panginten sakitu tisim kuring
mugia dakwah ieu bermanfaat sareng barokah kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Karamayana ka Ciawi ngangge jalan Parapatan hapunten tisim abdi bila aya kelapatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puja sarang puji urang sanggakeun ka Allah anu Maha Suci. Salawat sinarang salam urang panjatkeun ka junjunan urang sadaya, nyatana habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad. Tehilap kepala keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiatna tugdugi ka urang sadaya. Mudah-mudahan urang singin kana sapatul ujma di ajeuna. Amin ya Allah ya rabbal. Anu kusim kuring dipihormat al alim al alamah pimpinan pondok pesantren Hikmatul Huda anu insyaallah ku Allah dimulyakeun. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Ibu sadayana sareng santri-santri anu insyaallah ku Allah dimulyakeun. Dina ieu waktos sim kuring bade nyarioskeun ti golongan jalma anu moal asup surgana Allah Subhanahu wa taala. Urang teraskeun kana acara nu salajengna nyaeta atas nama sekolah, yaitu akan disampaikan oleh kepala sekolah, yaitu kepada Bapak Rifan Adlan Hakim SPD. Waktos dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang lama ujabah hamdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Fa ya ayyuhal mu'minun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang saya hormati pimpinan Pondok Pesantren Hikmatul Huda, yang saya hormati Ibu Bapak Guru MTS Hikmatul Huda, yang saya hormati Ibu Bapak orang tua wali santri MTS Hikmatul Huda, juga jangan lupa seluruh santri Hikmatul Huda kelas 7, 8 dan kelas 9 yang saya banggakan. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana alhamdulillah pada hari ini hari Minggu yang bertepatan pada hari Natal tanggal 25 Desember 2022 kita semua bisa berkumpul bersilaturahmi kembali yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat. Shalawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada Nabi besar kita yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga tidak lupa kepada keluarganya, sahabatnya sampai kepada kita semua yang turut pada ajarannya. Ibu bapak semuanya sehat, darah ramang sadayana, sampurasun. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan semangatnya menjelang tahun baru Masehi kita semua juga bertambah lagi nikmat yang senantiasa diberikan Allah pada kita ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak yang saya hormati, ada beberapa hal yang akan saya sampaikan. Yang pertama, saya ucapkan sangat terima kasih kepada ibu bapak orang tua wali santri yang alhamdulillah bisa hadir, bisa menyempatkan untuk
bisa bersilaturahmi untuk mendengarkan laporan-laporan perkembangan peserta didik santrinya atau putra-putrinya yang selama ini belajar di MTS Hikmatul Huda pada semester ganjil tahun ajaran 2022-2023. Usolli wa usallimu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Hadratul kiram, para murabi pondok pesantren Hikmatul Huda, para murabi sekolah madrasah sanawiyah Hikmatul Huda, insyaallah. Hadratul kiram, ibu, bapak, orang tua santri yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Juga tidak lupa anak-anakku tercinta, para santri wasantriyah yang kelihatan wajahnya begitu ceria, tidak seperti biasanya. Entah ada apa ini yang terjadi. Kelihatan begitu ceria, ingin melepaskan sesuatu kebahagiaan di dalam hatinya. Wilujeng sumping ka sadayana para orang tua santri anu caket anu tebihna kersana pajajang ti Cililin, masya Allah, kersana Pak Ijang di Talun, Pangalengan, Cipeje, sareng tinusanes-tinusanesna alhamdulillahirabbil alamin. Tiasa kempel sadayana kumaha daraman alhamdulillahirabbil alamin. Sambutan Pak Ustad dina ieu waktos moal patos panjang lebar situasi kondisi Allah Subhanahu wa taala nujunya ka Pak Ustad rada kirang raos salira ieu tehnya dugi kati tos hampir samingon ieu, masya Allah. Mudah-mudahan doa Pak Ustad sing sehat ya. Sambutan Pak Ustad dina waktos anu ayeuna pertama nguningakeun painten alhamdulillah kitab demi kitab anu diaos ku marurang kali teras painten satu persatu parantos dugi ka tamat. Mudah-mudahan sing janten ilmu anu manfaat, sing janten ilmu anu manfaat. Saterasna dina satnu ayeuna painten nuju digalakeun dina waktos anu ayeuna painten nuju diperdalam. Pertama kaitanana tentang bab ketasawufan murangkali, karena hidup tanpa tasawuf bakal acak-acakan. Tasawuf itu dalam pengertian lain akhlak ya, karena sehebat apapun ilmu seseorang tanpa didasari dengan akhlak hancur sebetulnya. Pernah saya bahas, ketika antum pulang ke rumah, masyarakat tidak akan bertanya antum udah ketalar jurumiyah belum, antum sudah berapa ratus bait alfiyah, berapa puluh kitab yang tamat diaji. Masyarakat gak bakal nanya data apaleun. Tapi yang paling dasar ditilai oleh masyarakat itu adalah perubahan akhlak. Maka akhlak merupakan pokok utama ya.
Asyarafu bil adab la bin nasab. Mulianya seseorang itu bukan dengan keturunan, mulianya seseorang itu bukan dengan jabatan, mulianya seseorang itu bukan karena dengan keadaan, tapi mulianya seseorang itu dengan akhlak, dengan adab, dengan perilaku. Kumargi sakitu Pak Ustadz nitip bager kasih soleh. Insyaallah dina dinten anu ayeuna dengan berat hati Pak Ustadz merelakan antum pergi dulu, pulang dulu ya ke rumah, nitip kebiasaan sholat berjamaah, nitip kebiasaan baca Al-Quran, nitip kebiasaan baca surah Al-Waqiah. Insya Allah satu hari pun tidak pernah berhenti baca surah Al-Waqiah, karena itu sudah jadi wiridan utama di sini. Setiap maghrib, setiap subuh itu jadi wiridan utama. Nitip jangan sampai ketinggalan di rumah. Baca surah Waqiahnya, baca Al-Qur'annya, baca Asmaul Husnanya, karena tidak ada doa sebaik Asmaul Husna. Asmaul Husna itu adalah puncak dari doa. Pak Ustadz nitip akhlakul karimah, Pak Ustadz nitip perilaku, Pak Ustadz nitip bahasa, Pak Ustadz nitip pergaulan di rumah. Ingat, ketika antum pulang ke rumah, maka setan bersorak-sorai di rumah. Wah, ada celah nih buat mengganggu otaknya, buat mengganggu pikirannya, buat mengganggu ketenangannya. Mungkin dengan berbagai hal, dengan kebebasan di rumah. Yang punya motor di rumah mungkin diganggu dengan bebasnya pakai motor di rumah. Yang punya HP di rumah pasti bakal diganggu dengan bebasnya pakai HP. Yang bebasnya main pasti bakal diganggu dengan bebasnya main. Mungkin sedikit akan ada dampak ya, akan ada dampak. Satu saat dipanggil lagi oleh Allah, satu saat dipanggil lagi oleh ridhonya Allah untuk berangkat ke pesantren, mungkin agak berat. Dan itu semuanya harus kuat, harus kuat. Nabi Yusuf alaihissalam beliau pernah berkata dan diabadikan di dalam Al-Quran, Rabbi asijni ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Rabb, penjara lebih aku sukai, penjara lebih nyaman, penjara lebih selamat buat kehidupanku daripada aku berada di luar sana sementara aku akan terjerumus ke jurang kesesatan. Ganti pola pikirnya oleh kita para santri. Ya Rob, pesantren lebih aku sukai, pesantren lebih aku nikmati. Pesantren adalah sebuah tempat yang aman buat kehidupanku daripada di luar sana sementara aku akan seperti apa. Jadikan pesantren ibarat penjara suci buat kita. Nitip kangge waktos kirang langkung 2 mingguan painten ibu bapak nyangakeun mangga murang kalih paintennya nyangakeun sakitu buktosna painten hasil pendidikan di dieu. Doa mudah-mudahan ieu pondok pesantren Hikmatul Huda sing janten pondok pesantren anu pinuh barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. At-ta'alluqul lazimah, ta'alluq anu misti, perkaitan anu misti, hubungan yang tidak bisa sampai kapanpun itu diputuskan, tidak akan bisa putus. Pertama, Nabi dengan umatnya itu tidak akan bisa diputuskan. Hubungan talazum, hubungan yang misti. Yang kedua, Ka'bah dengan tawafnya, itu pun talajum yang misti yang tidak akan bisa diputuskan. Yang ketiga, hubungan orang tua dengan anaknya. Yang keempat, hubungan guru dengan muridnya. Maka di dunia ini sebagai poin dasar untuk keberkahan hidup itu 2. Pertama, cing hade ka indung bapa, kedua sing hormat kanu jadi guru, insya Allah bakal barokah.
kunci barokah. 2. Pertama, sing hebat, sing sae kanu janten ibu rama, sing hormat, sing sae kanu janten guru. Maka insya Allah bral antum kelak di kemudian hari mau kemanapun, insya Allah Pak Ustadz yakin dibareng dengan 2 orang yang tadi, dibarengi dengan doa tulusnya orang tua, dibarengi dengan doa tulusnya sang guru. Antum mau hidup dimanapun, yakin demi Allah antum bakal berkah insya Allah. Tapi ingat, jangan coba-coba jauh dengan orang tua. Jangan coba-coba jauh dengan ridhonya orang tua. Jangan coba-coba jauh dengan ridhonya sang guru. Ketika antum menyakiti hati guru, ketika antum menyakiti hati orang tua, demi Allah jangan harap hidup akan berkah. Jangan harap hidup akan berkah. Jadilah kunci keberkahan kita orang tua, guru, orang tua, guru, orang tua, guru, orang tua, guru. Jadikan itu pedoman hidup, insya Allah akan berkah. Yang terakhir dari Pak Ustadz, bil khususnya buat orang tua santri, untuk kelas 9 belum diizinkan pulang, ya. Belum diizinkan pulang, oge daerah limen uih. Dan naon di bumi ge ngalamun Pak Ustadz mending keneh di dia puguh-puguh tuang kariam ya. Terasna ayeuna bobo teh anu ngagintreng-gintreng senang di dia. Kumadinya teh teuing deuk balik deuk henteu ge. Besi we hayang balik jig cenah deuk. Nu kelas 9 ibu bapak sadayana painten ditahan heula. Sabada acara ieu painten tabuh 2 aya deui acara besar painten di dieu. Alhamdulillah gabungan zikir thariqah tijani painten di dieu. Gabungan zikir thariqah tijani termasuk insyaallah bakal dihadiri ku muqaddam utama painten guru simkuring tikawit Syekhuna Badrujaman. Ayeuna painten diteraskeun ku pala putra-putrana sadayana muqaddam terbesar bakal hadir painten ka dieu. Abdi hoyong kabarokahan pasantren, kasumpingan ku ulama-ulama besar ka dieu, ku ulama-ulama ahli zikir, ku ulama-ulama ahli thariqah. Insyaallah painten sabada asar zikirna dilajengkeun painten kana talqin. Nah, dasar hal eta painten abdi nyuhungkeun widi ka orang tua santri anu kelas 9, bil khususna santri-santri pameget paintennya upami diwidian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Kintena kumaha upami di izajahan thariqah. Upami ngawidian, alhamdulillah. Upami teu diwidian, teu sawios-wios. Margi pada hakikatnya manusia itu penting berthariqah. Apa itu thariqah Pak Ustadz? Perjalanan thariqah Pak Ustadz. Perjalanan keur ngaistiqomahkeun ibadah. Perjalanan keur ngaistiqomahkeun ibadah. Insyaallah. Thariqah ada lima tahapan di thariqah. Minimal painten abdi kamarurang kali 1 tahapan keur ngaistiqomahkeun. Abdi wae lebet thariqah teh ibu di kelas bapak di kelas 1 SMP udah masuk thariqah dulu. Ku kersana guru, kersana mamang pas lebet ka pasantren, wayahna asup thariqah ijajahan. Abdi di ijajahan ku kersana muqaddam Pak Aceng Ian painten putra Syekhuna. Insyaallah nu bade hadir mah painten ka dieu Kiai Haji Abuya Abu Jamhur painten insyaallah nu bakal hadir ka dieu. Abdi lebet di SMP ya, di SMP. Oge thariqah da enteng. Cuman ngalatih keistiqomahan. Setiap asar hadarat ngadoakeun indung bapa, isina teh itu ngadoakeun indung bapa, ngadoakeun guru. Terasna nyuhungkeun pemimpin anu terbaik, katiluna nyuhungkeun masa depan kehidupan anu terbaik ke Allah. Dina isi hadaratna isina painten dzikir dina thariqah lazimna
istighfar 100 kali. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Sabada eta ngaoskeun sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Satos eta ngaoskeun zikir 100 kali, cekap sakitu zikirna oge wiridan. Itu nu disebutkeun thariqah lazimah eta paintennya. Enteng dina auratna, cuman itu bakal berdampak positif dina kejiwaan, akan menjadi sebuah ketenangan dina kejiwaan. Lahir tina naon eta? Lahir ni tina keistiqomahan. Tiap asar, tiap subuh, tiap asar, tiap subuh, tiap asar, tiap subuh. Abdi hoyong marurang kali teh jadi ahli-ahli zikir ya. Jadi ahli-ahli zikir ke Allah. Karena sekarang itu banyak orang hebat. Banyak orang hebat, banyak orang pintar. Hebat dunianya, hebat jabatannya, tapi lemah batinnya. Banyak orang hebat sekarang, hebat pola pikirnya, pintar otaknya, hebat bisnisnya, hebat dunia marketingnya, tapi lemah batinnya. Ketika satu saat bisnisnya diuji, Insya Allah kayak seperti orang yang tidak beriman. Satu saat jabatannya terancam, ngedrop kayak seperti orang yang tidak beriman. Kenapa? Karena mereka lemah imannya, lemah ketauhidannya, lemah akidahnya. Sampai kemarin dibahas, guru pendidikan yang paling besar kita itu bukan Ki Hajar Dewantara, bukan. Kita tahu guru pendidikan kita sampai dikatakan bapak pendidikan Ki Hajar Dewantara. Bukan, jangan lupa umat Islam itu punya bapak pendidikan yang luar biasa dan lebih dari yang lain. Siapa beliau? Syekh Luqmanul Hakim. Sampai diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Metode pendidikan, metode karakter, entah mulai dari kurikulum 11 sampai kurikulum merdeka. Sekarang nanti akan ada kurikulum terjajah lagi. Setelah merdeka terjajah lagi. Sekarang kurikulum mau diganti lagi, ngesriwuh ya, Masya Allah. Gunta ganti kurikulum, gunta ganti kurikulum. Tapi lain dengan bapak pendidikan, lain dengan pendidikan umat Islam. Syekh Luqmanul Hakim di dalam surah Luqman yang pertama kali diterapkan adalah karakter tauhid keakidahan. Kenapa yang tadi? Untuk membentengi umat itu. Akan ada di satu zaman orang pintar otaknya, hebat IQ-nya, hebat pikirannya, tapi lemah imannya. Akan hebat usahanya, akan hebat bisnisnya, akan hebat dagangnya, tapi satu saat diuji oleh Allah, ngedropnya itu kayak seperti orang yang tidak beriman. Masya Allah. Tapi lain dengan orang yang kuat mentalnya, lain dengan orang yang kuat jiwanya, lain dengan orang yang kuat akidahnya. Insya Allah. Makanya Pak Ustadz menginginkan ada satu harapan, santri Hikmatul Huda antum itu jadi ahli-ahli zikir ya. Ahli zikir. Ketika berbicara ahli zikir, maka spontan insya Allah bakal muncul jadi ahli fikir. Ketika berbicara ahli fikir, akan muncul nanti ahli tafakur. Ketika orang tidak bertafakur, ketika orang tidak berfikir, ketika orang tidak berzikir, mohon maaf akan celaka, tidak ada kebaikan sama sekali. Masya Allah, tabarakallah. Insya Allah itu nanti bager soleh kasep nu khususna kelas 8, abdi ambil kelas 8 temar kitos darewasa paintennya, terus mulai menginjak usia dewasa, mangka engke ngobrol sareng mama, sareng bapak Dewi Dian, bade ditalkin painten Thariqah At-Tijani insyaallah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani itu insyaallah painten engke ku Pak Ustad di ajengkeun ka kersana abuya upami teu Dewi Dian ya. Urang ngiring heula painten dikirna, urang ngiring we ngiring barokah dikirna. Itu painten sementawis ibu bapak bilih aya nu bade lebet, bilih anu bade lebet thariqah. Pak Ustad kumaha berat henteu thariqah? Henteu berat, nu berat nama nafsu. Dan dikirna mah teu berat, piran ge astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah teu abot. Ya, Masya Allah. Berat kene tentara mawa
30 kilo sareng naon push up jeung sagala rupana piraning baca sholawat ya. Kenapa di thariqah itu dikatakan ada sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Insya Allah satu kali kita baca sholawat kepada baginda Rasulullah, Rasul akan datang memberikan syafaat kepada kita. Kantos nia upami anu sok ninggalan HP abdi pahintennya aya status di sana dikisahkan ada banyak dikisahkan ahli maksiat ditimbang amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Biasa ngahikayatlah terakhir. Nah, aya ahli maksiat ditimbang amalna ku Allah. Pas ditimbang amalna ternyata amal baikna hampang bu. Kan timbangan teki 2 ya, timbangan 2. Pas ditimbang amalna itu amal baikna ke atas, amal maksiat, amal gorengnya itu ke bawah. Dan tentu posisinya. Ya. Amal hadena piring amal hade di luhur, piring amal awona di handap, berarti berat ku amal dosana, berat ku amal dorakana, berat ku amal maksiatna. Nangis. Si ahli maksiat itu nangis di hadapan Allah. Pasti di dalam hatinya berpikir, oh aing moal salamet, aing pasti cilaka. Urang pasti cilaka, urang pasti cilaka. Di tengah-tengah tangisan, terus tangisan. Tiba-tiba hadir sosok seseorang yang wajahnya begitu berseri bercahaya. Membawa secari kertas, dan kertas tersebut disimpan di timbangan amal baiknya. Disimpan di timbangan amal baiknya. Ketika itu secari kertas disimpan di timbangan amal baiknya, qadarullah, kuasa Allah, berat jantan kahanapu. Jantan berat timbangan amal baikna, jantan berat timbangan amal saena. Jantan kaluhur timbangan amal awonna. Maka ketuk palu eta jalmi masuk surga. Ketuk palu eta jalmi masuk surga. Masuklah engkau ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Di perjalanan bertanya-tanya, siapa orang yang telah melindungiku, siapa orang yang telah membelaku. Di tengah-tengah urang rek cilaka datang jalmi nu ngabela lah, tos teu kabayang kumaha batiniah urang. Siapa gerangan yang telah menyelamatkanku? Siapa gerangan yang telah menyelamatkanku? Pas mau sampai masuk ke surga, tiba-tiba orang tersebut bertemu dengan sesosok yang tadi yang menaruh secari kertas. Ditanya, siapakah Anda sebenarnya? Maka orang tersebut menjawab, aku adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata anu nyimpen secari kertas itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, nyaahna, hebatna, sapaat Rasul dugikeun ka umatna keur ditimbang amalna ditengguan kieu ku Rasulullah. Saking sieun umatna cilaka. Saking sieun umatna cilaka sampai ka ditengguan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa gerangan Anda? Aku adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kenapa engkau membela aku? Kata orang maksiat tersebut. Kenapa engkau menyelamatku ya Rasulullah? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau pernah membacakan sholawat 1 kali kepadaku, kata Rasulullah. Engkau pernah baca sholawat 1 kali kepadaku, kata Rasulullah. Engkau pernah baca sholawat di seumur hidupmu. Engkau pernah membacakan sholawat 1 kali kepadaku, kata Rasulullah. Itu kisah yang disampaikan Al-Maghfurlah, guru sekumpul sampai seperti itu. Masya Allah, tabarakallah. 1 kali baca sholawat kepada Rasulullah, Rasul datang memberikan syafaat, Rasul datang memberikan pembelaan. Yang jadi pertanyaan,
Seandainya itu sholawat dijadikan lazimah oleh kita setiap hari, mungkin kita berbangga di hadapan Allah. Makin yakin kita akan mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sakali deui arantum sadayana, ibu bapak sadayana, jantan ahli zikir, ahli fikir, ahli tafakur, muncul ahli ibadah sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap painten sambutan di Pak Ustadz sakitu sihapunten anu kasuhun painten ibu bapak sadayana, mugia sing enggal sehat abdinya, sing enggal sehat. Kamari tos ku oskadon temempan ya, teras kamari tos ayeuna ku sanaplu dak sekolot mah sanaplu Pak Ustadz teh beda jeung antum ka dokter wae nya teu arapal obatna. Pak Ustadz mah cukup ku sanaplu kamari, ku sanaplu teu acan patos karaos ngan wengi tak aya tamu. Ustadz cenah ku ieu bread teh di dieu beureum 100.000 rada jagjag abdi. Masyaallah tabaraka alhamdulillah. Kamari di ieu painten di naon dikompres, alhamdulillah dikompres painten ku amplok 100.000 ka dieu jorada hampang salira, alhamdulillahirabbil alamin. Cekap sakitu sihapunten anu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah turkeun nuhun ka kersana pimpinan Ponpes Hikmatul Huda. Acara nu salajengna nyaeta sateacana dibagi lapor panginten aya penghargaan pembagian piagam penghargaan forak maksudnya karena saatosna ujian ngisi kegiatan ku perlombaan-perlombaan. Bade disahakeun ka Asep Jumara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya beberapa perlombaan anu dilombakeun waktu ngisi waktu luang satos ujian. Urang langsung bae panginten kana pembagian piagamna. Perlombaan pertama nyaita badminton putra, ganda putra. Juara ketiga badminton putra diraih oleh kelas 7 perwakilan Iksan dan Faisal. Alhamdulillah, itulah para siswa dan siswi yang berprestasi di kelasnya masing-masing. Semoga menjadi motivasi buat yang lain untuk merebut ya. Contohnya kelas 8 saling gonta-ganti ranking ya, kelas 8. Itu menandakan ada persaingan dalam belajar. Mungkin sekian dari saya. Selanjutnya akan diberikan kepada Bapak MC lagi untuk menutup acara. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa nasi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma aftah alaina abwabal khairi wa abwabal barakati wa abwabal rizki wa abwabal sihati wa abwabal salamati wa abwabal quwwati wa abwabal jannati. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amilan mutaqabilan wa rizqan thayyiban halalan wa shifaan min kulli da. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amal wa na'udzubika minan nar
wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amal. Allahumma rzuqna ziyarata qabran Nabi sallallahu alaihi wasallam bil haji wal umrati marratan ba'da marrah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, di hari Ahad ini tanggal 25 Desember akhir tahun, Pondok Pesantren Hikmatul Huda sudah beres melaksanakan evaluasi belajar anak-anak santri dan anak-anak sekolah semuanya, dan alhamdulillah tadi hasilnya sudah disampaikan kepada orang tua santri semuanya. Mudah-mudahan doa dari semuanya, Hikmatul Huda, Pondok Pesantren Hikmatul Huda, MTS Hikmatul Huda, Yayasan Sofatul Qulub Asidiyah ini senantiasa ditambah keberkahannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada seluruh para murabi-murabi. Mudah-mudahan perjuangan semuanya mendapatkan pahala yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. MTS Hikmatul Huda sukses.